Legenda Batu Gantung. Alkisah sepasang suami istri memiliki anak gadis yang cantik jelita yang menjadi idaman pria di sekitarnya. Ia bernama Seruni. Seruni sangatlah rajin membantu kedua orang tuanya di rumah, bahkan di ladang. Seruni telah menjatuhkan pilihan pada pujaan hatinya, meski banyak yang menaruh hati padanya. BG Mahasian, aku akan sangat merindukanmu. Jika sinamokmu sudah terkumpul, aku akan segera kembali dan mempersuntingmu. Aku berdoa, Tuhan beri yang terbaik bagi kita. Berjanjilah kita akan bersama. Tuhan dan semesta alam dan satu janjiku takkan berpaling darimu. Alam dan batu ini akan menjadi saksi janji kita berdua. Seruni dan Sidoli pujaannya mengikat janji di pantai bebas di tepian Danau Toba sebelum meninggalkannya ke perantauan. Selain berladang, Pak Seruni juga sering ke Danau Toba untuk mengadu nasib menjala ikan jahir. Berangkat pagi, sering pulang pagi lagi. Strike, aku menang. Masih ada ini tulang. Oh, Kalah lagi. pulanglah tulang. Besan dan mainku sudah pasti sudah meresahkanmu. Pinjami aku 2 kantong perak lagi, Mang Guru. Tulang sudah punya utang lebih dari 100 kantong perak. Tenanglah, Mang Guru. Bulan depan akan kubayar semua. Semuanya. Begitulah Pak Seruni mengambur-amburkan pencariannya. Pulang dari pasar ikan menjual tangkapannya, ia selalu ke rumah perjudian. Horas tulang, bawa kabar. Bahwa rasa Mang Guru, masuklah dulu ke rumah. Di mana anak gadismu si Seruni? Di dapur sama besanmu. Ada keperluan apa? Aku mau menagih janji tulang yang bulan lalu. Tapi aku belum punya perak yang cukup sekarang. Bagaimana kalau bulan depan saja? Begini tulang, anakku sangat tertarik sama pariwannya si Seruni. Maksud Abang Guru bagaimana? Tulang, bagaimana kalau hutangnya tulang dijadikan sinamut si Seruni? Baiklah Mang Guru. Tapi biar ku bicarakan dulu dengan besanmu. Tulang tahu sendiri kan di kampung kita akibatnya jika ingkar janji. Siruni, pergilah duluan kau ke ladang. Kami nanti akan menyusulmu. Seruni disuruh bekerja di ladang seorang diri. Ia ditemani si Toki, anjing peliharaannya. Namun, di ladang Seruni hanya duduk, termenung sambil memandangi indahnya Danau Toba. Sementara si Toki ikut duduk menatap wajah majikannya yang sedang menghadapi masalah. Si Toki hanya bisa menggonggong untuk mengalihkan perhatian Seruni. Toki, aku galau. Aku ingin melepaskan ayah dari jerat hutang-hutangnya. Tapi aku tidak bisa mengingkari padanku dengan Sidoli. Jika aku menolak perjodohan, ayah dan ibuku dalam bahaya. Dan jika aku ingkar janji, aku dalam bahaya. Toki, sekarang Sidoli pasti pergi pagi pulang pagi demi Sinamot. Aku tidak ingin mengecewakannya. Seruni bangkit berjalan perlahan ke arah tebing Danau Toba. Di atas sebuah besar, ia berdiri meratapi nasibnya dengan pilihan si Malakama. Seruni sudah putus asa dan ingin mengakhiri hidupnya. Sementara si Toki yang juga mengikuti majikannya menuju tepi danau hanya bisa menggonggong karena tidak tahu apa yang sedang berkecamuk di dalam benak Seruni. Aku sayang orang tuaku, tapi tak ingin menikah dengan peribanku. Aku sayang dengan Sidoli, tapi tak ingin menghancurkan orang tuaku. Aku tidak untuk paribanku, tidak untuk pujaanku. Oh tahu Toba, aku milikmu selamanya. Alam mendengar janji Seruni, sekitar bumi bergoncang. Seruni tergelincir dan jatuh. Bumi terus bergoncang, menggerakkan batu menghimpit Seruni. Seruni yang sudah putus asa kemudian berteriak, "Parapat, parapat, parapat batu." Walau punya ikatan batin dengan Seruni, si Toki hanyalah seekor binatang, tidak dapat berbuat apa-apa selain menggonggong di sekitar lubang. Suasana di kampung juga sudah riuh akibat getaran bumi. Melihat si Toki yang bertingkah aneh, orang tua Seruni gusar akan keadaan Seruni. Mereka segera bergegas berangkat ke ladang, diikuti beberapa penduduk lain. Di ladang, getaran masih terasa.
Batu yang menghimpit tubuh Seruni hanya menyisakan lubang kecil. Sayup-sayup terdengar seruan putus asa Seruni. Parapat, parapat, parapat batu. Saruni, Saruni, baruku. Warga yang hadir di tempat itu juga berusaha untuk membantu dengan mengalurkan seutas tambang hingga ke dasar lubang. Namun sama sekali tidak disentuh atau dipegang oleh Seruni. Mak Seruni, pegang obor ini. Saya akan turun menjemput buru kita. Jangan gegabah, Amang. Lubang ini sangat dalam dan gelap. Setelah ayah Seruni mengurungkan niatnya, suara gemuruh dan bumi pun bergoncang dahsyat. Lubang itu merapat dan tertutup. Seruni akhirnya terhimpit. Begitulah akhir hidup Seruni anak muda. Parapat, parapat batu. Hanya itu suara yang terakhir dari Seruni yang kudengar. Anak muda, carilah Seruni lain untukmu. Tebing Danau Toba yang longsor karena goncangan bumi menyisakan sedikit batuan mirip tubuh wanita. Orang-orang yang melihat kejadian itu mempercayai bahwa batu itu adalah penjelmaan dari Seruni. Di sini kita mengingat janji, selamanya aku di sini, bersamamu sampai mati. Aku takkan berpaling darimu. Orang-orang menamainya sebagai batu gantung. Gantung membahagiakan orang tuanya, gantung membahagiakan dirinya. Batu gantung. Gantung mai banasan batu gantungan. Hilang kesumpah di padata. Di tiki tarap aduan. Hilang kesumpah di padata. Di tiki tarap aduan. Selesai.